Salu, koman i lé ? Koman i lé kréol ? Koman i lé La Rényon ? Mi èspèr ke zot lé bien, ke zot néna la pèsh, ke tout va bien pou zot. Alor, de koi mi sa parl azot zordi ? Mi sa parl azot de la shans ke nou néna d'abit dan in ti péi kom La Rényon. Parske sé in shans pou nou. I fo lé jan i pran konsians ke le kréol, i pran konsians ke la shans li néna d'abit isi. Parske isi, lé pa kom partou ayèr, in. Fo pa kroir, in. Défoi, nou pran pa konsians, nou plinn anou si lé problèm nou néna, par isi, par laba. Mé nou pran pa vréman konsians de la shans ke nou néna. Isi, le klima lé bon déza tout lané. D'une, tout demoun i antann bien, sétadir tout lé kiltir, tout lé ras, tousa, le malbar, le shinoi, lé zarab, le yab, tout le moun i antann bien, la poin okin sousi, La Rényon. Kontrèrman dan dot péi, lé jan i antann pa, selon lé ras, lé kiltir, lé relizion, et cetera. La Rényon na poin se sousi-la. Ansuit, La Rényon lé manifik, nou néna dé péizaz manifik. Nou lé gaté, fransman, an péizaz. Nou la poin a rouzir ditou de dot péi. Isi, lé osi manifik ke partou ayèr, é mèm plis. Nou néna volkan, nou néna la mèr, dan la mèm zourné, zot i rann azot kont, nou pé alé la mèr, nou pé alé volkan, nou pé alé a la montagn, lé manifik. Lé pa partou, lé komsa. Donk, i fo lé jan i pran konsians de la shans ke nou néna d'abit dan in ti péi kom La Rényon. Ansuit, le klima lé bon tout lané. Tanzantan, néna in ti déprésion, i farfouy in pé. Mé sa lé normal. Le klima tout lané lé bon. Okin problèm. Kontrèrman dan dot péi, na la kanikil, ou sinon la fré, moin 10, moin 20, tousala, 5 èr le soir, i fé noir, tousala. La Rényon, lé pa komsa. Le klima, tout lé bon. Tout lé bon. Ansuit, le gouvèrnman, nou pé kritik kom nou vé, nou néna la shans d'abit in péi kom La Rényon é la Frans par la mèm okazion. Ou travay pa, i pèy aou, RSA, 400 éro par moi, boum. Sé in shans kanmèm, la di. Ou la poin kaz, ou la poin rien, i done aou èd lozman pou èd aou. Ou lé tousèl, ou lé in fanm sèl, i done aou larzan fanm sèl. Bref, lé alokasion, koi, in. Bin, sé in shans d'abit dan in ti péi kom La Rényon. I fo le kréol i pran konsians de la shans ke li néna. Le klima lé bon, tout lé bon. La prèv, néna in ta d'moun, kan i sort ayèr, i vien vizit La Rényon, néna in ta, i instal azot. I amiz pa, i vien, i instal azot. Donk, La Rényon lé super, i fo ke lé jan i pran konsians de sa, de la shans ke nou néna d'abit dan in il kom La Rényon. Donk, i fodré défoi nou arèt plinn anou in pé. Déza, a la baz, nou néna la shans konparé a dan dot péi, ou pé pa marsh dan shemin kom ou vé, na dé zèr èksprè pou marsh dan shemin, sinon ou risk de fé tir aou, na dé zatanta, et cetera. Lé trè danzéré, na dé péi lé danzéré. Voilà koi, La Rényon, sé pa ditou le ka. La Rényon, pou anvoy out marmay trap de pin la boutik, la poin okin problèm. Voilà, voilà sak mi voulé dir zordi, o kréol de La Rényon, ke la shans ke nou néna zordi, i fo pa oublié, i fo pran konsians, i fo pa oublié la shans ke nou néna d'abit isi. Voilà, voilà le ti mésaz ke mi voulé fé pas azot. Donk, nou retrouv dan in proshèn vidéo. Si zot i vé abone azot a ma shèn, zot i pé, na le droi, i fé pa de mal, lé mèm konséyé. Donk, mi di azot, tchao !